জিনিসটাকে নিয়ে এগিয়ে গিয়ে সকলকে নিয়ে, সকল সম্প্রদায়কে নিয়ে। Khulumkha, ang norokni bwskango haino hai khapangni takhuk tei bukhuksong tini haino hai norok sawi mano, tinini sal belaino kha dumani kok. Tamni hinkhe tini norok nugwi mankha, Sabrum, Sabrum o bachajak lukurok kwbangmano patimung Bangla haktorni twi patimung. A patimungno rwgwi aro tongnai je chini Tiprasa lukurok satok pitok khlaijakmano twiwi, sak nangya khlaijakmano twiwi tinini kha dumung Tipra Motha eba Tiprasani bwkhaktwi tinini kha dumung phunukjagwi tongo. Norok nugwi manna lukurok belaino kwbang kuthumjak eba yang yang naharwi naikhe kwbangma lukurok tini Tripura haste gwnangwi phai sokpaijak. Abono twi norok bwskango ang haino hai tinini puilani simi paithak jora update rwui tongnai. Norok abo hai khlaino kwrwngwi nai tongo. Tei bukhuk chini khachuksa MLA borom gwnang Pathanlal Jamatia bai chwng malaikha, bini khuktwi khwnalaino tinini o rally eba kha dumung panda phunukjakmani tamni bagwi eba bini khuktwino chwng srai srai khwnanai. Sir, swkango sagradi tini norokni bwkhaktwi eba je bubagrani chaitokmung bai Tripura haste gwnangwi tini o Sabrum hai thaio kha dumung phunuknani bwkhak thangwi tongo. Aboni naharmung tamo? Norok sai mankha koyek din age. Tabuk bo choli tongkha je chini Bangladesh o. At present o chini jara minority tongnai Bangladesh o. Whether chini wanjwi phano wngthung, chini Tiprasa phano wngthung, belai kheno satok pitok jagwi tongjak baikha, butharjak baikha. Haini bagwino chini Maharaja kaisa initiative nakha. Immediately chini Tripura go, jehetu chini Tiprasa rok, chini Tripura je Bangladesh o tongnai chini Tiprasa chini takhuk bukhuk tongble. Boni bagwi chwng oro awas tisanai, tini Sabrum hai thaio. Sara Tripura ni borok rwjak tini gathering nai chini Maharaj phai tongo. Maharaj ni twi dulmung bai chini kha dumani panda rally chwng khai tlangnai. Boni pore chwng je jaga chini gathering point tongo, jaga chini Maharaj kok narwknai. Omono chini message hinna muchungo chini Bangladesh, jara Bangladesh o je government tongnai, chini India o jara minority tongnai, chwng minority ni upor chwng kuno din suppression khaiya, kuno chwng bono depression o khaiya, bono chwng pressurize khaiya, bono chwng satok pitok bo khaiya. Sei rokom bhabe no o jaga bo India ni haino constitution tongo, Bangladesh o bo constitution tong ble, as per constitution, borok oroni je minority tongo safeguard rina nango. Tamoni bagwi ulta borok sorojontro khaigwi, conspiracy khaigwi borok tamoni bagwi tola khiklainani, tamoni butharnani, kaisa minority ba kaisa jatino khiklaigwi kaisa country development wngwi manya. Haini bagwino chwng through nirokni media twi belai kheno hambai maya phoro, nirokni channel twi ang koina muchungo jara nai tongnai, chini jara Tiprasa nai tongnai rok phaidi, norok bo chwng bai baksa phaidi, tinini kha dumani pandago yapri baksa khe chini Tiprasa rok oro Bangladesh o je minority kwlai tongnai takhuk bukhuk song, jebabe tabuk kirima swngsa khe nok hor rijak baikha, butharjak baikha, boroni bagwi chwng Bangladesh o thangwi chwng andolon khai maya phano Tripura haste o tongwi komse kom chwng Bangladesh ni je government tongnai no chwng pal khe awas tisagwi Bangladesh o khorang khnarinai hwnwi chwng tini omo hai khe tini Maharaj ni twi dulmung bai chini YTF rok organize khai tongo, boroni bisingtwi tini kaisa kha dumani kaisa panda kotorma songchajagwi tongo. Sir, o pandani bisingtwi eba kha duma pandani bisingtwi norok tamo phunukjaknai? Abono phunukna naio chwng chini je Tiprasa tongnai, Bangladesh o chini je minority tongnai rok thani go, borokni ukulok chwngbo tongo hai se takhorok bukhorokno, borokno kok kwchana muchung norok ta uanadi ta kiridi, chwngbo Tiprasa wngwi Tripurani nagorik wngwi ba India ni citizen wngwi chwng norokni ukulogo chwngbo tongo hai hi kaisa message rina bagwi chwng tini kha dumani panda khlai lai. Omono twiwi tabuk kok khursatai hinkhe kwbang kuk thwngkwrwng bodol haparo tongnai rok phano eba uansugwi maya tini chini country eba chini state o kwlaiya. Tamni bagwi chwng borok to Bangla hani borok. Tamni bagwi borokni khorang tisana nang mano twi kok phano achai mano. Abono swkangni simi ni kok kasui sanani bagwi nini khugo tamo tong? Naidi, puila khe state, boni pore kaisa country. Kaisa country tei kaisa country jokhon derai thangnai ba hamya chayang thangphuru, automatically 1945 o United Nations namjakha, saimana. Bo tamoni bagwi sara global, sara world no peaceful maintain khaina bagwino romdi tabuk kaisa India phano wngkha, kaisa Bangladesh. derai tongkha, thwi tongkha, hwnkhe no je boroni ukologo thangwi ma bachaya, chini country alada, amo hai khe to kwrwi ble, kaisa International Court of Justice tongo, sara international no bichar khaina bagwi tong ble, chini India ni bagwi Supreme Court tongo, sei rokom no chini je United Nations swnamjak tongo, sara 192 country no twi kaisa United Nations swnamjak tongo. Borokni objective wngkha je jaga, je country tabok bipod apod tongnai, derai tongnai, borokni ukologo bachanani, borokno support khainani. Hingke chwng tabok Tripura o tong tongkha, chwng thik as a Indian citizen, chwng Bangladesh ni bai khorang tisai maya, amo to kono raida o swijak kwrwi. International chwng tisagwi mano. Haini bagwi chwng borokno ta kiridi, norokni ukologo chwng tongo. Je mansa jora twi chwng tini kha dumani amo to chengdrok hosi. Jodi no omo hai khe borok teibo satok pitok khaijak thang khai, tamo step nai man, chwng Maharaj ni mwkhang nai tongo. Maharaj jebabe decision nao, Maharaj ni decision no chwng follow khaina bagwi ready tongo. Belai no hambai sa jora rwma bagwi. Khapni takhuk tei bukhuk song, khaksa borok nang MLA Patharlal Jamatia ni khuktwi khnai mankha norok. Phiyaba chwng tinini o rally eba patimungno rwgwi haino hai chwng yang buma bodol bo tongo, borok bai bo haino hai kok salai nai phirwnai, borokni bwkhaktwi sagradi bai tini norok o rally chenglaimani, norokni naharmung eba tamni bagwi o kha dumani rally khlaina thangwi tongo, kisa lukurokni bwskango sagradi. Belai belai khe hambai media songno. Chwng khe kaisa aro Bangladesh o chini Tiprasa rok belai mojak tongkha, satok pitok khlaijak tongkha. Ani bang chwng bubagrani dage mung bai chwng ta rally khlainani. Nini mung? Ani mung Jina Devi Jamatia, Killa. Killa ni phaio na? Acha. Nwng Killa ni phaimani ba norok bobo se borok kwbang rok phaikha saui de man? Chwng phaikha bus gari khungsa hwnkhe tei omorok tongo, gari chikon chikon tongo. Haikhe phailaikha ta. Acha, belai no hambai. O khapni takhuk tei bukhuk song chwng haino hai khnalai phirnai yang lukurok kwbangma yang norok yang nahari manna, lukurok bobo se kwbang khe tini o rally o phaijak Tripura haste gwnangwi. Tripura haste gwnangwi tini lukurok phaijak o tini Bangladesh ni eba Bangla haptoni patimungno rwgwi Tiprasa tribal rok satok pitok khlaijagwi tongmano rwgwi tini kwbang kuk lukurok oro kha dumani eba tongwi mengwi phaijak. Chwng khnawi mannai, teibo chwng kok khlainani bagwi chaitongnai.